might say that the salesperson will be in that location for that time only. So you need to purchase now, otherwise you cannot purchase from anyone else. Or a seller of life insurance may say that the quote for the life insurance may be expired. You can get this price for, like, let's say 10 days. If they know that they need to have the blood test, which probably take longer than 10 days. So you cannot ask the price from other firms. So those are an example of quoting offers. And the one that we use in our paper is about Wes Weger. I'm not sure if anybody knows about this guy. Wes Weger is, maybe not because he is the football player, American football player. Wes Weger is a star wide receiver of New England Patriots. He signed a contract in free agency with the Denver Broncos. He's very famous, but it's very shocking that he left the club to join the other club. And what is really interesting is that the Patriot owners said that he signed for a less guaranteed money with the Broncos compared to what actually Patriots offered him before. So that's really surprising. And the firm that represents Weger said that we inquired if any of the offer's components were negotiable and were told no. The refusal to actually negotiate made it easy to reject the Patriots offer. So at least we can see that even with, I think that the loss for him is like $1 million because the contract is very long and he earned a lot from that. So you can see that even a firm with high stake act really negatively, they think really negative on exporting offer, or this kind of the offer that was non-negotiable. So there must be something upselling about this type of offers. So we want to see what actually about this thing. And so why we use experimental analysis? The most important thing is because I'm experimentalist, so I use experiment, but there are some other reasons. Because if you want to use the actual data from the firms, it will be very difficult. First, because the firm have no incentive to record or release the information about this kind of offer if you think that experimental is not valid. So why you want to record or why you want to release to the public? And two, usually the market may offer more durable goods and also maybe long-term services. So it's not easy to track whether this demand is from this period or what period. And also they receive certain amounts of new demand at each period. So for this reason, we turn to experimental analysis. Of course, we are not the first paper to talk about exporting offers. There are some other papers, but all of them are different to us. The first one is Anandale and Roth. They look at the matching on the firms and employees, and they found that when allowing exporting offer, that make the match worse compared to if they don't allow the exporting offers. Tang et al. Use experiments on job offer also, but they set the deadline, and their results show that in the experiments, people set the deadline that are too short, so that there are many rejections. And Lau et al. Look at the negative responsibility when people facing the exporting offer, they tend to act very negatively to the one who offer exporting offer to them. And also there are some theory paper, Lippmann and Mehmer, and also Armstrong and Shaw. The one that we use is very similar to Armstrong and Shaw. The difference is that Armstrong and Shaw look at the continuous case, while in the experiment you cannot do continuous case, so we use the discrete choices. That are the main differences. And also Armstrong and Shaw look at other search deterrence techniques, including pre-deficit, and that's Armstrong and Shaw. So before I go to the experiment, I will talk a bit about the theoretical model. So in this case, we will analyze search market with two sellers. We use only two sellers to make it simple, and only one buyer.
who visit each seller sequentially. So each seller offer a good that has a private value for the buyer, but this value is drawn from the same extended distribution. So two firms offer the good, they are different, but they have the same value distribution, and each value have the probability that can be anything. So the step of the game is as follows. First, the seller will set a price and also either type as exploding or freely call offer. So you set price and also the offer of freely call or exploding offer. And then the nature will randomly select which seller the buyer will select first, will visit first. After the buyer will visit the first seller. And then when he visits the first seller, he will learn the value, his own value for that good. You can think about the good that you need to make a visit in order to know what is the actual value of that good. However, we want it to be simple, so we allow them to know the prices on both firms, P1 and P2, because otherwise it is hard to look at what is the belief of the other offer. So we just let them know that the price of the second seller is this price, so that you can know what can happen if you reject the first offer. And then after, the buyer chooses whether to accept the first offer. If accept, then the game is done, the transaction occurs and it's done. You can only buy one good. But if you reject or pass the offer, then the game will continue to the next period. The next period, the buyer will visit the next seller or S2 and observe the value of that good. And the value is this, the extended value is the same, but the actual value can be different. After the buyer visits seller 2, then the buyer can choose whether to accept or reject the second offer. If accept, then down the game, the transaction occurs and it's done. But if rejected, then there are two cases. First, if the first offer was an exploding offer, then no transaction occurs because the first offer already expired. But if the first offer was a freely call offer, then the game will continue. And the last period will be that if you choose to accept the first offer or not. And that is only the case where the first seller is the freely call offer. Anybody have any questions on the games? Okay. What is the definition of value? It can be any value, but who set the value? The nature. The seller. The You value. say that P1 and P2. It's kind of the preference that maybe this car Reflected or determined by the seller, not the buyer. Not determined by that is by This is the by reflection nature. of preference of the buyer. By the nature, yes, by the nature. So you don't know whether this car is good for you or not until you visit that seller. And the firm cannot do anything on the value because it's kind of the preference. But when the game starts, the buyers know P1 and P2. P1 and P2, yes, and also V1, which is the value of the first item. Yes, because he already visited the first seller, so you will know the value of the first seller. Okay, and then the payoff. If there is a transaction, then the buyer will just receive the payoff equal to the difference between each value and the price. And the seller who sells the product will get payoff equal to that price. The other seller just receives zero payoff. And if there is no transaction, then everybody gets zero payoff. Okay, so because we have both sellers and buyers, we need to consider buyer response first. Because the offer type of the second seller has no effect on the strategy. Only the first one, because if the first one is exploding, you're gonna come back, but if the first one is a free call, then you can come back. So there are two cases that we need to consider. If the first offer is a free call, then the buyer will search and they just compare three options, whether to accept the first one, accept the second one, or reject both. You just choose the one that is giving you the highest payoff. But if the first offer is an exploding offer, then the buyer must compare the payoff from accept right now or reject it. If you accept, then your payoff is just V1 plus V1. But if you reject, then the payoff is, you can see from the slide,
max zero or V minus P means if the value of product 2 is actually greater than the price, then you would accept the offer and your payoff will be V minus P. But if the value is below 0 or the value minus P is below 0 or the value is less than P, then you will reject. But your payoff is not negative. Your payoff is just 0 because you reject it. So it's just lambda is the probability to be the value of the value K. So it's kind of the weighted average of each possible cases. So this is the payoff if you reject the offer. So just compare these two cases and just choose which one is better. And then the seller strategies, because seller knows what the buyer will do in the next period, then we can consider those. There are 3 cases to consider. First, if both sellers use exporting offer. We consider seller I with price PI who plays with seller J with price PJ. Then there are 2 possible situations. Either the buyer uses seller I first, or the buyer uses seller J first. If the buyer uses seller I first, then the buyer will accept the offer that I told you before. It's just that that equation. And then the probability that the buyer will accept the offer will be lambda multiplied by D if D is greater than if a D will be equal to 1 if the value minus P is actually greater than the expected payoff from rejecting. So the buyer will accept the offer if the value minus the price is greater than the expected payoff he will get from the second seller. So it can be either 1 or 0, whether the buyer will accept or reject the offer. I have a question on the lambda. Yes. So in this model there are many values of lambda, right? Yes. So in reality, how could lambda be? Like, I mean, are they just representing the probability that each stage of the world would happen? Yes. Or? Yes. Okay. So let's say that the car may have like two values, whether it to be good or bad car. So it can be 2 values, or it can be 10 values, or anything. Okay. Okay, and then if the buyer visits seller J first, then similarly the buyer will accept the offer from J with that probability. And if the buyer rejects the offer from J, then he will visit I. And if he visits I, then you know that the last offer. So as long as the value is greater than the price, the buyer will accept the offer. So the probability will be 1 minus the probability that the firm will accept the first offer. And then because that one means the buyer actually reject the first offer. And then multiplied by the probability that the buyer will accept the second offer, which is seller I that we consider. Therefore, the seller I expected payoff is half of the first one plus half of the second one, because it can be either case. So this is when they use exporting offers. And then if both sellers use free recall offers, then again we will consider seller I who can match with seller J. The other have no effect because you can always revisit the first offer. So the buyer will purchase from seller I as long as V minus P for seller I is greater than J from the payoff from J, and also is greater than 0. Otherwise you should reject both offers. So the probability will be that equation. And also the expected payoff is just the PI multiplied by probability, because the price is what you earn, and then multiplied by the probability that you will accept the offer. And so also the last case is when one seller uses exporting offer and one seller uses a free recall offer. There are 2 cases. If seller I use exporting offer and then seller J use free recall, then the payoff will be that one. I mean, if the firm that the buyer will visit first is seller I, then it will be this case. But if the first one is seller J that use free recall, it will be this case, the free recall case, for example. And similarly, if the seller I use free recall and seller J use exporting offer, then the expected payoff will be like this.
Yeah, you will not have to look at it very that much detail because Could you give a little bit more information about the behavior of the consumers and the sellers? What theory that back up the nature of this on the seller? Are they profit maximizing? yes, but they are probably less matters. So they must have some condition to be satisfied. Yes. So will the consumer. Yes, the Consumer are the utility maximization or benefit maximization. of payoff, of expected payoff. So just compare the expected payoff from rejecting the offer or accept the offer. Mm. So just profit maximizing. Okay. Let's take a 5 minutes break from English. Yeah. So can you summarize briefly from the beginning up to now in Thai? What has you presented? ก็ In case like some other students might be a little bit. หลักๆก็คือว่าจะมี2เฟิร์มนะครับแล้วก็มีแค่หนึ่งไบเออร์หนึ่งคนซื้อก็จะมีก็คือว่าคนขายเนี่ยมีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้แบบ exploding หรือว่าแบบ free recall exploding ก็คือว่าถ้าคุณเป็นคนขายคนแรกเนี่ยถ้าเกิดคนซื้อเขาปฏิเสธคุณแล้วเขาสามารถกลับมาซื้อของคุณได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น free recall เนี่ยคือคุณให้โอกาสอีกคนหนึ่งมาซื้อกับคุณได้ถ้าเกิดเขาไป observe อันที่2แล้วส่วนที่2แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็คือว่าในเทอรี่ทั้งหมดเนี่ยก็คือเราจะโชว์ว่าคนซื้อจะทำยังไงในเกมนี้แล้วก็คนขายทำยังไงในเกมนี้ครับใช่ครับก็คือว่าใช่เซลล์เลยก็จะได้อย่างครึ่งตอนแรกเป็นยังไงครับคือคนได้ลูกค้าอย่างละมีป๊อปครึ่งหนึ่งที่จะได้ที่เขาจะมาแรกใช่ครับแล้วก็จะถ้าไม่ซื้อเลยก็จะไปเพิ่มใช่ครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มไม่ต้องจ่ายลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าของมีเพิ่มอยู่แล้วใช่เพราะว่าเราต้องทำตรงนั้นเพราะว่าเวลาเป็น experiment เนี่ยเราจะได้รู้ว่าคุณคอมแพร์ยังไงว่า pay off ของคุณเป็นยังไงถ้าเกิดเราไม่รู้ไพรซ์อันที่2เนี่ยเราก็เอามาคิดยากว่าแบบมันจะคำนวณได้ยังไงว่าเขารีเจ็คเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวที่2เป็นยังไงแล้วไพรซ์ของเฟิร์มถึงเฟิร์ม2จะเท่ากันไหมแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ก็คือว่าคนขายเป็นคนเซ็ตไพรซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรก็ได้อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ใช่ครับคือตอนแรกก่อนที่จะไปเริ่มต้นใหม่ก็รู้ราคาทั้งหมดอยู่แล้วรู้ราคาทั้งหมดแต่ว่ารู้ value ของอันแรกก่อนแต่ว่าแรนดอมไปหาแต่ละคนใช่คือหา value เลยแต่รู้ไพรซ์ก่อนรู้ไพรซ์อยู่แล้วแต่ไม่รู้ value รู้ distribution ของมันใช่ที่อะไรใช่ So let's get back to English. Thank you. Any other questions? Any other questions? Okay. So you can see that for any set of values, we can calculate payoffs for any combinations of strategies for each seller. And because we are interested in a case where using an exploding offer is an optimal strategy, we want to look at the case where exploding offer is actually the net equilibrium. So we choose the parameters as follows. V can be 10, 25, 40, 55, 65, and 70. The probability to be 10, 25, and 40, and 55 is 1/8 each. And 65 and 70, 1/4 each. Okay, we just choose this value because the net equilibrium is exploding offer. And the price is the price that you can set. The seller can set 3 prices, 25, 30, or 35. So in this case, there exists a unique Nash equilibrium in which both sellers in the market choose an exploding offer with the highest price of 35. Here's the payoff matrix. The one in bold means the best response to the choice of another seller. E25 means exploding offer with price 25, and F25 means free call of price 25. So you can see that most of the time, exploding offer of 35 is the best one for most of the strategies. And the one with underlying is the unique net equilibrium that both sellers use the price of 35 with exploding offer. So that's the single Nash equilibrium in this case. Okay. Then go to the experimental designs. We have 2 treatments.
both treatment use human sellers, so we actually use the students to be the players here. But one treatment use computer buyers. The computer buyer just use profit maximizers. They are just profit maximizers. However, another treatment use actual buyers, human buyers, which means also the students. So these are the difference between these two treatments. In computer buyer treatment, each session has 8 sellers who randomly form 4 markets in each period. So from 8 sellers, then you will match within 8 people in each period, and the next period you will match with another person. Each market has 24 potential buyers. We don't use one because that we won't have enough data, because if we just use one buyer. So we in one period, we allow 24 potential buyers, and we just make it simple. 12 visit one seller first, and 12 visit another seller first. Just half. Just simple. Half of them visit one seller first, and half of them visit another seller first. Also for the human buyer treatment, they are the same, except that we use actual buyers or students buyers in this case. And instead of using only 8 people, we use 8 plus 16 buyers. So there are in total 24 people in a session. In each market, they have 2 sellers and 24 potential buyers also to match with the computer buyer treatment. However, one subject or one student will make 6 separate decisions. So you get to draw 6 times, and each time the value is different. So in each period, each person do it for 6 times, and then 2 seller will visit. 2 person will visit one seller first, or 12 also. The 12 total decision makings. 12 of them will visit one seller first, and 12 of them will visit another seller first. So everything is the same between computer buyer and human buyer, except that we use actual people or use computer. In total, we use 4 sessions with a computer buyer and 3 sessions with human buyers. So a total of 104 participants that we use in the experiment. All of them are undergrad students in Texas A&M University. And they play this game for 20 periods. So we just play this again for 20 times. A sequence of values of items were randomly generated for every period, but they were identical across sessions and treatments. We want to control everything to be the same, because if we use different values, then people may say that, well, one session has this value, that's why they act different from another session. So if we control them to be the same values, then if anything different between human and computer buyers, then it means the difference is from either we use human or computer buyers. And also the same random machine was used. What do you mean by the same random machine? If seller, if person I in session 1 match with person J in the first period, then person I in the next session will match with person J in that session also in the first period. So the match will be the same for all of them. So you randomly match, but the match is the same with cross sessions and treatments. And then each seller in both treatments was paid based on only one randomly selected period. From 20 periods, we will random only one period to get paid. Why we do that? Because if you pay the average of 20 periods, then people may try to maximize across period. So we won't get the value that actually for that period. So you may act differently than from the next period. So in experiment, usually we want to pay them by only one decision. So that's why we use only one selected period. And for the buyer, it's not only just one period, it's also just one random decision. From 6 decisions that they make, we will only pay them by one decision in that one period. So some they may make a 0 because they reject the offer, but they still get $5 for sure. The exchange rate is 1.44 cents for seller and 1.50 cents for buyers.
You can see that it's huge difference, but that's because it's one decision versus one period. So that's why it's 4 cents versus 50 cents. On average, participants earn about $18, which already includes $5 show-up fee for a session that lasts about 80 minutes. We think that that is high enough for them to pay attention. Any people has any questions on the experimental design? The game we use, actually we use the computer in the lab, and they have a partition for each person, so you can see each other's screen, and you will know who you get that with, or who's buyer or who's sellers. So everything is anonymous. Here's the screen of what they actually see. So you can see that is the screen for the seller. We tell them the summary also, and we don't use the word exporting offer or free recall because you may have negative feeling about exporting. So just say offer A or offer B. And actually offer A is an exporting offer. We just tell them the definition of offer A and also the offer B. And you can see that you can choose 3 prices, and then you are selecting either offer A or offer B over there. This is the screen for the seller. This is also for the seller, but this one is with simultaneous buyers. This one with human buyer. This one with computer buyer. Everything is the same except the title here. Here is the buyer screen. The buyer screen you see offer from the first one that he visit, and the offer from the second seller. And so if I am a buyer, do I know that my seller is computer or human? Do you know that? All of them are human. We have 2 treatments. All of them we use human sellers, but for the buyers, okay. it's So in computer. other words, so if I'm a seller, Yes, do I know that my buyer is a human? Or Yes. I know beforehand. Yes. So you know before that the buyer is computer, or you know before that the buyer is the seller in that room. And this stuff is for the buyers. So do you have sorry? Yeah, go ahead. Have you tried mixing that? I don't know whether my customer will be a human or computer. I think if I'm a seller, I would act differently if I know it's my consumer. Yes, that is what we want to learn about. I mean, if you play with computer or you play with human, do you act differently? If you act differently, then there is something bad that you don't want to use this to a human. Okay. But you probably don't care much about computer because computer have no feeling. That's why you have these 2 treatments. Just my curiosity, that would be nice if I can see that. I just don't know who is my customer. It could be either human or computer. I just don't know. Then it should be between what we get from computer and the human. That's Yeah, good. that's that should be there. And here's the screen for the buyers. So the first offer, this one is maybe too small, but that is offer B. So you can choose buy, don't buy, or search. And then the second one is not reviewed yet. You can see the unknown value for now. But if you click something, then the value of the second one may appear. So this one, if you click search, if the first one is offer A, which is exporting offer, then the offer expired. You don't click anything on the left one, and then you can choose from the right one if you want to buy or you don't want to buy it. And actually, we don't allow them to purchase the one with lower value than the price, so you cannot get negative payoff here. So now I go to the result. Any question before I go to the result? Okay, first result, sellers play different strategies against computer and human buyers. Sellers offer lower prices and choose to use exploding offers less often against human buyers. Both tendencies persist, if not intensify, over the course of the experiment. So I will show you the graph.
The first graph is the proportion of exploding offer used by sellers by period. The blue line is the one with the computer buyer condition when you get matched with computer buyer, and the red line is the one you use when you get matched with human buyer. So you can see that obviously the blue line is above the red line. So you can say that they use exploding offer more often when they get matched with computer buyers compared to the human buyer. Next one, we don't really care about exploding offer. Also the price. As you can see, there are three prices that you can choose: 25, 30, and 35. So the minimum bar is 25 and maximum bar is 35. So it can be between these values. But you can see that when they get matched with computer buyer, the prices are much higher than when they get matched with human buyer. Everything is the same. Every condition is the same, except that you use human or computer buyers. But the result is very interesting. The average price is above 30 under computer buyer condition, but it's barely above 25, 26 with human buyer condition. So they are so different, and that happened for, I think, all periods, most periods. So the combinations of the price and the offer type. So on average, from 640 observations on computer buyers and 480 observations on human buyers, the average price 30 something with computer, but about 27 with human buyers. And for exploding offer, it's more than 2/3 that they use in computer buyers, and human buyer is only barely above half. Like I told you before, the Nash equilibrium is for them to use exploding offers with the highest price. However, you can see that about 1/3 in the computer buyer session use that Nash equilibrium, 32.34%, but only 4.5%, 4.6% use that Nash equilibrium in human buyer conditions. Most of them use either 25E or 25F. It's above 1/3 each, 34% each. So they tend to set the price to be very low, 25 in the human buyer sessions. So there are huge difference between human and computer buyers conditions. So we get further to result to, and now we look at the buyer side. When given an exploding offer, buyers reject the offer or search for the second seller's item more often than profit maximizing play dictates. This tendency holds over all prices and valuations. It persists throughout the experiment. Here's the graph to show. This is the frequency of buyer rejection of exploding offer. The blue line is the theoretical prediction, and the red line is the actual play. And it will be different for each value. You can see that if the value is small, is very low, like 10, 25, then everybody must reject the offer because you get very low value. But if you get higher value, then it depends on the prices. But you can see that the actual play, they reject the exploding offer much more often than the theory dictates. From this graph, this is the all combination of prices. And if you look at each pair of the prices, 25 means the first one used price 25 and second seller used price 25. Or 30-25 means the first one 30 and the second one 25. And the first one, they all are exploding offers. You can see that most of the time, actual play reject the offer more often than theoretical prediction. And this is the frequency of rejection by period. So you can see that for all period, actual play reject. They reject the offer more often than the theory. Okay. Now we go to result 3. Because of their increased propensity to reject exploding offers, human buyers present different incentives to sellers than computer following optimal strategy. In addition to the standard equilibrium while when buyers play the theoretically optimal strategy,
The seller's pricing game with the payoffs created by human buyers contain a second equilibrium where sellers both make expiring offers at the lowest price. The quantile response equilibrium shows this second equilibrium in the convergent equilibrium. It's very hard, but I will tell you a bit about what is QRE model. QRE model, we assume that players make errors in choosing which pure strategy to play. The probability of any particular strategy being chosen is positively related to the payoff for that strategy. For the equilibrium will arise from the realization of beliefs. A player's payoffs are computed based on beliefs about other players' probability distribution all over strategies. In equilibrium, a player's beliefs are correct. So we assume that they make errors, so they don't just choose the one that's a natural equilibrium, but they make an error so that you choose other strategy also, but you will choose the strategy that get higher payoff on average more often than the strategy that give you low payoff. So QRE model that doesn't predict that everybody choose natural equilibrium. They predict that the strategy that gives you high payoff will be more likely to be chosen than the strategy that gives you low payoff, given the belief of other players. So the probability of playing strategy SI, we use we call logic QRE. So it's exponential of that term divided by the summation of exponential. So you can see that we have the parameter that we call lambda. The lambda means how sophisticated people are. If lambda is 0, then you can see that that term will become 0, and exponential of 0 is 1. So it will be 1 divided by summation of 1. So it means that you just randomly choose something. You just randomly choose something. It's 1 over, say, n, if there are n strategies. So you choose each strategy with the same probability if lambda is 0. But if lambda is high, and if it approaches infinity, then the term for that one will be very high if that is the best for you to play. So it means that they go to the natural equilibrium. So if lambda is between 0 and infinity, then you will get converged. If the value is more and more, then you will more likely to choose the one that gives you high payoff compared to when lambda is small. So that is the QRE. And we define noisy expected payoff of using strategy SI. Yes. As that term P multiplied by U. And an equivalent QRE for the game with both sellers is when every strategy will max the unity for all SI. So here is the seller strategy in QRE by lambda. So as I told you before, if this one is lambda, the x is lambda. If it's 0, then you just play randomly. But if lambda is higher and higher, if you are more sophisticated, then you will choose the strategy that gives you high payoff more often than the strategy that gives you low payoff. So this one, you can see that the red line, which is 35 PE, that is a Nash equilibrium, will be used more often and more often when lambda is higher. This one, we use the same thing, but we use empirically observed buyer instead of the theory. So we just calculate the one, given that the buyer will do this, what is your payoff? Not by the computer bias, but we use the actual play from people. And you can see that 35E still Nash equilibrium, but the convergent equilibrium is now 25E, the blue line. So you can see that they see something different. When you get matched with human buyers, then the convergent equilibrium is 25E. So the new Nash equilibrium is 25E. Result 4. In both conditions, sellers demonstrate are reluctant to play strategies that involve the use of exploding offers. The tendency persists against human buyers, but dissipates against computer buyers who play optimal strategy.
This analysis controls for the differential expected payoff of both strategies in the human bias and computer bias condition. So now, instead of just the QRE model, we use the new one we call dynamic QRE model. So we add 4 terms to capture the dynamics and session effects. What we add for dynamic is we have the new expected payoff to be the average of the first period and last period. So you can see that P mean period. If P is 1, then 20 minus 1 divided by 19 is 1. So it will be just U x 0. And that term will be 0. If it period last period 20, then that term will be 1, but the first term will be 0. And if the period is between 1 and 20, it's the average. So we try to track the dynamic between the first and last period. So if they are different between the first period and the last period, then it will capture in this model, in this utility. And also we add the dummy variable of using exploding offer. So if you use 3D call, that term will be 0. But if you use exploding offer, that term will be 1. And the C means computer bias, and H means human bias. So there are 2 different conditions, 2 different treatments. And C0 means the first period, and CT means the last period. And if the period is between 1 and 20, then it will be the average of these 2 terms. And those are the dummy variable. The delta is the dummy variable, whether you use exploding offer or not. And if the lambda is positive, then you get some utility from using exploding offer. But if delta is negative, then seller gets some negative utility from using exploding offer. So here's the result. You can see that lambda is negative, all of them are negative. So sellers or delta, sorry. All deltas are negative. What is delta again? Delta is exploding offer. So it's not monetary payoff, but you get some negative feeling on using exploding offers. You can see that all 4 of them, but that one is not significant. But all 3 are significant, which means that human buyers, they all are significant, and it's very high value. If you I don't have here, but if you translate to the money, that's still a lot, few cents or something like that. But I don't have it here. But there are some negative feeling on using exploding offers. Even we control for everything, still that exploding offer is, because you can see that in human buyers, we use the actual play from the buyer to calculate the payoffs, not the one from the theory. Even control for that, they still don't want to use exploding offers when they get matched with human buyers. And the last result, sellers in the human buyer condition earn less than sellers in the computer buyer condition. Human buyers are better off compared with computer buyers. The aggregate surplus of the human buyer condition is lower than that of the computer buyer condition. Here is the profit for sellers. You can see that in computer buyer condition, people get higher profit, obviously because they can set higher price compared to the human buyer condition. And the human buyer gain from doing that, from doing the reject more often, that they add negative to exploding offer and high price, then they can change the behavior of people using exploding offer, so they get more than what the computer buyer would earn, but actually they don't earn money because they are computer. And to summarize, in the human buyer condition, sellers hesitate to use exploding offer even when it is optimal. Buyers systematically over-reject exploding offers. And it's not the usual search market would be, because in the search market, if you are risk averse, then you should accept the first offer more often than usual, because you are risk averse, you don't know what actually happened in the next period. But in this one, if you translate it's the opposite of risk averse. So yeah.
So you cannot say that because risk averse they do this. Because if they are risk averse, then you should accept the exporting offer more often than the very good credit. This suggests that exporting offers in consumer market may not be as prevalent as the economy predicted. So in some conditions, even if exporting offer, when you do some calculation, it may be an equilibrium or it's the best thing to do. But sometimes it's probably not as you think because people act negatively to exporting offers. And of course, some may argue that the result from the experiment cannot be used in the real world. But we think that this experiment really minimizes the connotation of exporting offer. Why? First, seller get to make them anonymously and not feel the brunt of buyer rejection. If you actually use exporting offer in the field, the seller should have some bad feeling when they reject, when people reject you. But in this experiment, you should not feel anything because it's just in the lab. It's nothing. And also the buyer may be less offended by this type of offer because they don't have a personal connection to the seller. In the lab, you don't know who play with you, but in the real world, you know who play with you. So you will be less offended by this type of offer in the real world. And that's all. Any questions? Any questions? So the human buyer gets low price and less likely accept the exporting offer because the seller, human seller, have harm. Right? They care about the buyer, human buyer, Yes. but do not care about the computer buyer. They feel bad to exploit it. Yeah, to They exploit other too much. Yes. That the institution for this experiment. Yes. Can it be in this way that the buyer, the human buyer, over rejects the exploiting offer, not because can it be but the game is repeated game, right? You play the same game for very many periods. But you match with different people. Okay. Can it be this way that the human buyer reject the exporting offer because they want to signal for seller that So that you reject very often in the very beginning periods yeah, and later. but they want the seller to play the exporting offer in the last period. In the last period. Right? You can change it. I get your point. You mean that? Not because the seller have hard, but because the buyer signal something that they do not accept exporting offer. Okay. So Yes. they reject the first period. So they can get the better offer than in Yes. the last period. Yes. That can happen actually. But even if we control for that, so we use the actual play of the buyers to play the game. You still see the negative on the exporting offer terms. Yes. We can see that it's still negative. Even if we control for that, the seller still feel bad about using it. Can they go back to the model? Yes. Because the new Nash equilibrium, given the actual play of the buyer, the human buyers, is 25E. It's not F. It's 25E, the new equilibrium. But still, sellers still reject it more often. So this one in the utility, the terms just add to the utility. If it's positive, means if you give the exporting offer, you get some positive feeling. If it's negative, then you get some negative payoff or negative feeling on that. And the results show that you see the delta, they are negative. So sellers
feel bad on using exporting offers. Can this mean that the utility of the buyer exploring the utility of the seller or no? The utility of the buyer appear in the utility of the seller. Okay, so you, yeah, because they hate using exporting offer, it means that they may care about the buyer. Is that what you mean? Yeah, that could be. Because buyer will feel bad, so the seller also feel bad too. Yes, this is all, yes. The seller also feel bad because this is the duty for the seller, not for the buyers. Here is the duty for the sellers. So if nothing happens, then the duty on either using exporting offer or free recall should be the same. But we see the significantly negative on the exporting offer dummy variable. So this can be good for society. Yeah, hard to say, but yeah, Because the seller, but if you don't like exporting offer, yes, that, yeah, but overall the yeah, it should be good, yes, because then you can get matched with the one that is suit for you more often. Because you can get to search with more firms or more sellers. Instead of just you need to say yes or no right now, then you can search for more opportunities before you make a decision. So that could be good for you, for the society. Yes. The different backgrounds of the students who took part in the experiment method. We control for that, and we asked few questions on like GPA and everything. We found no. The family background. We control for demographic variables, and we found nothing. Yeah, even for the what do you call it? The test on like how smart you are. I'm not sure what that test. Those have nothing to do with it. And also we control for the risk averse people, and we found no positive result. No significant result on that part. And because we random, we don't like let them. We don't choose people to be in that session or that session. We just randomly pick people, so we are sure that it should be no problem. How should you control for risk aversion? Degree of risk aversion. You said you control. Oh yes. We ask questions on your preference, like they call Ekel Grossman. Do you know the test? It's just to choose. Let them choose two options. Whether you prefer the one that is that is true of payment, and the one with 50% on that one, 50% on that one, and then I think 6 of them. And if you choose, I think you have 6 to choose from, and then you can be the range from 1 to 6 for that reason. So you get like numbers or degree of risk aversion associated with each one of the Yes. So you also put that in the regression, or is there any regression? No, we didn't have those regression here because we tried to do something like that, but we found no correlation. So we just ignored it. And most of them, I mean, those graphs, of course, we don't have regression on the graph. We just What would be the contribution of your study and your finding in the actual, if you put in practice? Yes. People are hesitant to use exporting offers, and we just warn that in theory, many conditions may say that the best for you to do is use exporting offers. But in our experiment, we show that in this case, exporting offer is the best for you. But actually, the buyers reject more often, or the seller feel bad about it. So sometimes it may not be good for you to use exporting offer. So is exporting offer a common practice in the business?
I think in many businesses, yes. Have they been successful? It's, I mean that is one reason, because in many conditions external offer should be the best for you to do, but why we don't see many external offers as it should be, but still there are some exploding offers in the real world, because people try to deter the search. They don't want consumers to search for other buyers or other sellers, because they Can you give us some examples of yes, exploding offer business in the US? Yes, let's say the life insurance, they give the quote for you for that the price can be only for 10 days. Yes, because they know that if you need to have the blood test for another company, it may take longer than 10 days, something like that. Or even these are the examples that I give, and also the example in using paper. I think there are many examples, and actually, exploding offer is not the only way to deter the search. Can be say pre-deposit. So you need to deposit right now in order for you, if you want to come back to buy, then you can get this price. So you need to prepay something first, and then But can we say that exploding offer increases or decreases information costs? If the seller has good heart for the buyers, could you repeat that again? you say that you see that the sellers are concerned, right, Yes. with the buyers Yes. in terms of exploding offer. Yes. I'm just saying that, well, if you take the case that of exploding offer, will it be beneficial in terms of information costs, whether it will reduce the information costs with respect to buyers or not? Exploding offer, if we can reduce the use of exploding offers, then it benefits the buyers, right? Because you can search more than if you know that, oh, this one would allow you to search. Yeah. So it's good for the buyers. So it will be beneficial for the buyers. So information cost, yes, it should be lower because you can search more. So you can get more information from other sellers. So in your data set, did you have like a wide range of risk aversion degrees, like among all of the students? Did you look at the risk aversion scores that each of them I had? have the data here, but yeah, but we just found the most significant difference. Because I think it would be interesting for like when you generate the results, right? It would be interesting to say like generate one set of results for those who have really low risk aversion degree, and then another set of results which is people who are very risk averse, and see if there's any difference among the two sets of students. I think we could try that, but the difference is small. Yeah. And still, if you find like there's no significant difference, you can still make your claim even stronger. That even you try so many ways, then your results are still very robust. Any questions? ถามภาษาไทยก็ได้ Well, the other question is that when you undertake this experiment, I wonder if I'm sure that when you're dealing with human beings, you cannot really control the environment as like in natural science, and then you experiment something. Will some other situation, for example, Monday, Tuesday, or Wednesday might be different for the students? Yeah, but I'm not sure whether, yeah. do you But if there's something to do with the days of well, the week, there's some other kind of yeah. factors that might not be able to control so that you could assure. I think that experiment is something even more strong, is stronger than the real world case, because in the real world case, the companies are not equal. You don't know for sure what happened in that day or that week or whatever. But in experiment, we control everything.
That's why in the you real world, consumers might be different from the students. yes, but most results show in other experiments when you use the students or you use the people that actually in the field. Usually the results are not that different. Are these econ students? No. There are some econ students, but we open for all undergrad students. Doesn't matter. คำถามไหมคะคำถามไหมอ้าวมีคำถาม ถามเลย คือเมื่อกี้บอกว่ามี2เซลเลอร์ใช่ไหมคะเป็น I กับ J ใช่ไหม ครับ แล้วทีเนี้ยvalue สำหรับของ2เซลเลอร์อาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะแล้วสินค้าที่ขายมันไม่เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนรถนะครับถือว่าไปเทสขับรถคันนี้แล้วชอบไม่ชอบเนี่ยก็คือ value จะไม่เท่ากัน แล้วอย่างในการทดลองอย่างเงี้ยก็ทำให้สินค้าไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ก็คือมันก็เป็นแค่หน้าจอคอมพิวเตอร์ใช่ ก็เป็นแค่หน้าจอคอมพิวเตอร์ว่าเจอแรกมาปุ๊บvalue 55นะอะไรเงี้ย อ๋อคือในกล่องมาเลยว่า value ของเราเป็นเท่าไหร่กับตัวนี้ ใช่เพราะไม่งั้นเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเราก็คือว่าเขาจะรู้นะว่าเดี๋ยวเขาจะกด accept เนี่ยเขาไม่ได้55ลด35หรือ20 อ๋อ แต่ถ้าเกิดเขาไปเซิร์ชอย่างเงี้ยเช่นนั้นหลังปุ๊บอันหลังนี้ได้10หรืออะไรก็คืออย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็คือเหมือนว่า แต่ไอ้ value ว่าเขาจะได้เท่าไหร่มันจะโปรแกรม ใช่โปรแกรมก็ the numbers the valuation will be assigned randomly according to the distribution that you program. yes yeah the value can be 10 But the value assigned, could it be natural? อ่า Under experimental environment, it might not be natural. ก็มีสามารถเปลี่ยน distribution มันจะด้วยไม่ได้ อันนี้สมมติว่าเป็นเช่นนี้ ก็คือว่าเรา สมมติเยอะ เราต้องคอนโทรลก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คอนโทรลให้มันมีแค่เนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นเพราะ the payoff ของอันต่อไปคืออะไร คือ เช่นปกติแล้วเนี่ย ถ้าคอนโทรลมันอาจจะ rigid ไปหรือเปล่า เพราะว่าคือ เพราะมันไปบังคับให้คนต้องอยู่ใน range นึง ก็ถ้าเกิดอยากให้เป็นเนื้ออื่นผมว่าผลก็คงไม่ต่างเพราะว่าถ้าเกิดมันคล้ายๆกันอยู่แล้วมันไม่ต่าง เหมือนให้เขารู้เลยว่าเขา50นะอะไรเงี้ยคือแต่สิ่งที่อันเปเปอร์นี้ทำให้เห็นแตกต่างได้ชัดคือคนที่ react เลยเป็นคอมพิวเตอร์หรือไม่คอม เพราะคำถามแรกที่อยากรู้ก็คือว่าจะทำต่างไหมถ้าเกิดคอมกับเซ็ตโทรศัพท์นี่คือครับที่ใครสนใจเอ็กซ์เพร์เมนต์ก็ทำได้ก็ที่มหาลัยก็มีเป็นห้องของ ที่นี่ก็ทำได้นะคือคอมพิวเตอร์กัน จริงๆมีนักศึกษาปริญญาโทหลายคนเลยสนใจเอ็กซ์เพร์เมนต์เหมือนกันแต่ว่าจะมีอาจารย์ซูเปอร์ไวซ์จะไม่มากเท่าไหร่จริงๆแล้ววันนี้ก็มีอาจารย์หลายคนอยากเข้าแต่เขาประชุมกรรมการมันมีประชุมกรรมการนะอยู่พอดีนะคะ เมื่อหลายปีก่อนมันก็มีคนที่งานวิจัยเขาเนี่ยมาใช้เด็กเราเอ็กซ์เพรสเป็น100 คนก็มาเอาข้อมูล จริงๆก็ดีนะทำ ทำเรื่อง ไทย ตอนนั้นเป็นคนไทยด้วย คนอเมริกัน ทำที่ไทยแล้ว เขามาทำที่นี่ จริงๆก็ดีนะที่นี่ จำได้ ค่าใช้จ่ายไม่แพง คนไทยรู้จักเรารู้จักรัฐนู่นตรงนี้ไหมหรือรัฐผมเองรู้จักเมืองไทยไหม เราทำแบบนั้นอาจารย์มีคำถามไหม เนื่องจากมาเป็นมิสทุกอย่างไปขออภัยคือผมไม่ยังคิดว่านะครับที่ผมถามนะคือผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติเราไม่รู้เลยว่า คนซื้อเราเป็นเพศแบบเราจะรีแอคเหมือนกันไหม เพศไม่รู้หรอกคือเราไม่รู้ว่าคนไหนในห้องเนี้ย แม่ คือเราไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นคอมเหรอ ก็คือสมมติว่าได้ผลนั้นมาแล้วจะเอาไปอธิบาย ลองแคลคูลเลตแบบแยกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายดูว่าผู้หญิงเที่ยวกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยผู้หญิงมันจะได้กำไรมากกว่าก็ได้ ผมเลยคิดนี้ว่าคือถ้าเกิดคุณเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็น represent ของคนที่แบบ very optimized very rational อย่างเงี้ย systematic
คิดแบบฟิจิตมากเลย กับคนเนี่ยที่เรา represent ก็คือเหมือนกับว่ามันมี human relationship หรือว่ามันมี thought อะไรบางอย่างที่มันเกิด fiction เข้าไปคราวนี้คำถามก็คือสมมติว่านักเรียนก็ง่ายแต่สมมติถ้าไปอยู่ในโลกความเป็นจริงในโลกที่มันธุรกิจจริงๆคนมัน systematic มากเลยนะมันกลายจะ approach เข้าให้คอมพิวเตอร์มาได้อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเกิดผมเกิดไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่ผมไม่รู้จักเลยเนี่ยผมจะ behave แบบหนึ่งแต่ถ้าผมเจอโอเคในที่นี้เพื่อนเราทั้งนั้นก็เดาได้หรือแบบทั้งหมดเพื่อนนักเรียนก็มีเฟรมแบบหนึ่งผมก็คิดแบบหนึ่งได้คือผมแค่อยากรู้ส่วนตัวเฉยๆว่ามันแบบในสถานการณ์ที่เรา mix เลยว่าเราไม่รู้เลยว่า counterpart ของเราฉลาดแค่ไหนเราคืออย่างนี้มันแยกหน้าเนี่ยคือโอเคเรารู้เลยว่าcounterpart เราฉลาดโคตรเนี่ยเราก็ทำแบบนึงอีกแบบหนึ่งคือให้counterpart เราไม่ใช่คอมไม่ค่อยเก่งหรอกหรืออะไรเงี้ยเราก็ react แบบนึงได้แต่ถ้ามัน mix เนี่ยผมไม่รู้นะคือสมมติคุณเอางี้ก็ได้ยกตัวอย่างว่าผมไปทำเนี่ยคุณบอกว่าcounterpart ผมเป็นคอมแต่จริงฝั่งหนึ่งเป็นคนผมก็อาจจะ react แบบนึงนะคือสิ่งที่ผมเจอผมไม่ได้เกิด react กับcounterpart ผมเลยมันเกิดจาก mindset ของตัวเองแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นคือความยากคือว่าเราควบคุมไม่ได้ว่าคนที่เล่นจริงๆเขาคิดยังไงแล้วเวลามันทีเซาเนี่ยพอยผมก็คือว่ามันเกิดจากนี่ไงหรือเปล่าคือเหมือนกับว่าคือเรารู้แน่ๆว่าถ้าเราเจอเรามี probability แน่ๆว่าคนที่เราเจอเราเนี่ยเคี่ยวอายุตัวอย่างไปต่อราคาก็ได้ถ้าเรารู้ว่าคนนึงมันเคี่ยวเราก็จะต่อแบบนึงแต่ถ้าเกิดเป็นอีกเพศหนึ่งมันไม่เคี่ยวเราก็ต่ออีกแบบนึงอย่างเงี้ยหรืออย่างสมมติเราไปที่หนึ่งที่เราไม่รู้เลยว่ามันเคี่ยวไหมเราอาจจะ react แบบนึงได้คือมันแบบแต่คือครับก็บอกแต่ว่ากับว่าที่นี่คือถ้าเราไม่บอกว่าเจอกับอะไรเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์รู้ได้ว่าตัวคนเขาคิดยังไงเขาอาจจะคิดว่าเจอกับคนเก่งแบบที่ว่าหรือว่าอาจจะเจอคนไม่เก่งเลยเนี่ยคือเราไม่มีเบสไลน์ให้เราให้เห็นว่าผลที่ได้มามันจากอะไร1 2 3 4 5 6 7 9 10เลยกันเราไม่รู้ว่าตอนที่เขาคิดที่ทำแบบเนี้ยเขาคิดอะไรถ้าเกิดว่าเราบอกเขาไปว่าคุณเจอคอมพิวเตอร์นะเราก็รู้เลยว่าอ๋อนี่ผลมาจากคอมพิวเตอร์เลยนี่เราไม่ได้ผมว่าคือผมแค่อยากให้มันโรบัสเฉยๆอย่างเช่นแค่แบบว่าหลอกเขาว่าคนที่เขาจะค้าผมเนี่ยเป็นคอมแต่จริงเป็นคนตอนนี้เรารู้แน่ๆว่าเขาคิดอะไรแล้วเรารู้แน่ๆว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่ของจริงก็ปกติแล้วก็ยกตัวอย่างนะว่าคือผมยังรู้สึกว่ามันคล้ายๆเวลาเราสอนคอมพิวเตอร์เบสโทเฟลอย่างเงี้ยไอ้นี่มันเป็นอะแดปทีฟไหมคืออย่างเช่นว่า strategy ผมเนี่ยมัน based on outcome ไหมที่ผมเจอคืออย่างเช่นว่าผมจะ adjust strategy ผมไปเรื่อยๆนะคือ even though ผมไม่รู้เลยนะว่าสมมตินะผมถูก inform ว่าฝั่งของ counterpart ผมเป็นคนทำไมมันเฮ้ยมันฉลาดเว้ยมันเป็นคอมมันก็เปลี่ยนมันมีการเรียนรู้ได้ไหมจากสิ่งที่ผมเจอหรือว่าเราแค่ mindset อย่างเดียวมันก็เกิด outcome มาแล้วซึ่ง policy ก็ต่างกันนะเช่นถ้าผมอยากให้เกิดแบบนึงเนี่ยผมไม่ต้องสนใจเลยว่าcounterpartผมเป็นใครผมแค่ inform เขาเสร็จแล้วง่ายจะตายเหมือนว่าเปเปอร์นี้เขาจะให้ได้เอาทำจากแค่ครั้งเดียวคือทำ4 ครั้งแต่เขาบอกว่าคือจะได้จากครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการทำแบบ optimize หลายครั้ง by the way นี่คือผมคอมเมนต์จากเข้ามาครึ่งก็จะมุ่งว่าไปไม่ค่อยแต่มีก็คือเราพยายามไม่ให้เขาทำแบบprofit maximize across period เพราะไม่งั้นมันก็ไม่เป็นไปตามเทอรี่ก็คือว่าเทอรี่เราคือว่าเราเอาพอยต์เดียวแหละแค่จุดเดียวแหละถ้าเกิดว่าคุณไปให้เขา profit maximize across period เนี่ยคุณก็ไม่สามารถมาแยก period ได้ว่าแต่ period มันperiod เกมจบแล้วจบเลยคือ control out of a sequential possibility ไม่อยากให้มีคำไป optimization แบบนั้นจะเป็นคำพิเศษคือว่าไงที่แบบว่าถ้าคุณเพราะว่ามันจะตรงมันก็อย่างนี้ก็คือว่าเป็นการโชว์เลยว่าเราคำนวณทุกอย่างมันก็ผลที่ได้มามันเป็นยังไงแต่ของอาจารย์พีน่าสนใจตรงที่บอกเขาว่าอาจจะเป็นคอมหรืออาจจะเป็นคนคือเรามี3 setting เนาะไม่ทำใหม่แล้วก็ even though นะผม mix up ได้ไหมอย่างสมมติผมเข้ามา10 1 ครั้งเงี้ย
เกมแรกบอกเป็นคอมเกมต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนไม่ใช่คอมตลอดเวลาเป็นคนบ้างหรืออะไรเงี้ยคือยกตัวอย่างนะอันนี้คือผมทดลองถ้ามันทดลองก็เล่นเรื่อยๆใช่ไหม แต่ก็จะใช้เงินเยอะอยู่นะ ใช่ก็เลย คือเขาอาจจะวีนิ่งที่จะทำก็ได้ผมไม่รู้นะคือแต่ว่าทำแล้วใช่ไหม ครับ คืออย่างสมมตินั่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะรู้เลยว่าซีรีส์ของผมจะเจอคอมหรือคนใช่ไหม คือเหมือนกับว่า5 เดือนแรกคือคอม5 เดือนต่อมาเจอคนอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมที่คุณท อ๋อไม่นี่คือหนึ่งคนก็เจอแค่คอมหรือไม่ก็เจอแค่คนแค่นั้นครับ ำคือผมเทสอย่างนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่าคุณเนี่ยบีเทสต่างกันไหมถ้าเกิดคุณเจอคอมกับคนเพราะว่าครั้งแรกก่อนเป็นคอมคุณทำเนี่ย คือสองเป็นคน ใช่ อันนี้คือเราแยกกันเลยก็คือว่าคือในการเทสเอ็กซ์เพร์เมนต์จะมี2 แบบคือว่าเป็นกลุ่มคนเดิมหรือกลุ่มคนใหม่ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนเดิมหรือว่า5 เดือนแรกมาเล่นแบบคอมแล้ว5 เดือนหลังเล่นกับคนอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยเราก็ต้องคอนโทรลว่ามันมีเรื่องเรียนรู้อีกจาก5 เดือนแรกไป5 เดือนต่อไปเพราะฉะนั้นเราจะทำก็คือว่า5 เดือนแรกแบบนึงเจอคอมแล้ว5 เดือนต่อมาเจอคนหรือไม่แบบนึงก็คือว่าคอม10เลยเพื่อมาดู5 เดือนหลังถูกไหมครับแต่ว่าอย่างเงี้ยมันจะใช้ data เยอะกว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแล้วคนที่เล่นเป็น buyer จะเอาให้เขาทำอะไร5 เดือนแรก ก็น่าอยู่นั่นเอง มัน หลอกได้ คือปกติใน experiment ก็คือมันมีอะไรที่แบบว่ามันยากที่สุดนะคือว่าให้เขาไปรอ5 เดือนเนี่ยมันเป็นไปแทบไม่ได้เพราะว่ามันร้อยเนี่ยก็ทำอะไรเนี่ยแล้วก็ก็เลยเราถึงต้องแยกกันเลยว่ากลุ่มหนึ่งคุณเพย์แบบคอมพิวเตอร์กลุ่มหนึ่งคุณเพย์มันจะได้แยกกันได้ชัดเจนว่าเป็นยังไง อันนี้ไหมก็แล้วแต่ครับมั่วๆคือผมชอบมองมุมกลับ ครับเข้าใจ ถ้ามองมุมกลับแล้วมันยังถูกอยู่แปลว่าไอ้สิ่งที่เราเจอมันใช่ แต่ถ้าเกิดว่ามองมุมกลับแล้วมันไม่ใช่แปลว่าสิ่งที่เราเจอมันจะฟุกก็ได้ หรือมันอาจจะเกิดจากฟลอร์ของการที่เราดีไซน์ก็ได้ผมไม่รู้ไงที่คือพูดทั่วไปคือถ้าทำอะไรผมส่วนใหญ่ก็ต้องแบบเช็คอีกทีว่าถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วมันยังมีลักษณะอาการที่มันใกล้เคียงกว่า ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะทำเพิ่มตัวเซลเลอร์ให้เป็นคอมแล้วไปเป็น human buyer บ้างอะไรแต่ว่าก็คิดว่ายังไม่แบบเท่านี้ก่อนเพราะว่าผลมันก็ชัดเจนว่ามันได้อย่างที่ต้องการเลยเพราะถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์เซลเลอร์มันก็เป็น human buyer ก็เลยน่าจะเป็นผลอีกแบบนึง แต่ผมว่าต้องขอเสียต่อ คือถ้ากำลังคิดอยู่ว่า ถ้าคุณบอกผมนะว่าพาร์ทเนอร์ผมจะเป็นคอมแต่จริงๆคุณเอาคนเข้าไปใส่ ครับ ผมก็ยังเชื่อมันคอมอยู่มันเป็นวันช็อตเกมถูกไหมดังนั้นผมก็ไม่สนว่าจริงๆเขาจะพาร์ทผมเป็นอะไรกันแน่ แต่ที่นี่คืออยู่ในห้องคอมครับแล้วก็เห็นว่าคนแล้วก็เห็นว่ามีบาร์เยอร์แล้วคือมันก็หลอกไม่ได้เลยคืออย่างแรกเลยคืออีคอนจะไม่หลอกคนนะครับอย่างแรกเลยนะจะไม่เหมือนฟิโลโซฟีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไม่เหมือน psychology พวกนี้เขาจะหลอกว่าทำอย่างนู้นไม่ได้ทำอย่างนี้ ทีนี้ผมเปลี่ยนเซตเสียงอะไรไม่รู้เปลี่ยนใน hypothesis ผมก็ได้ผมไม่ได้บอกว่าหลอกผมแค่บอกว่า prior information มีผล dominate ทั้งหมดแล้วคือผมไม่สนเลยว่า actually creator ของผมเป็นใครแต่ถ้าใครหลอกผมว่ามันคือคอมผมเปลี่ยน behavior แล้วไม่ได้หลอกนะ test hypothesis ว่า prior information สำคัญมัน dominate หมดทุกอย่างส่วน buyer ไม่ผลนะถ้าจะทำนะครับเขาเชื่อว่าเป็นคอมก็คงจะแอคแบบที่เจอคอมคิดว่า ส่วน buyer คุณไม่นั่งอย่างเงี้ยด้วยคนที่เป็น buyer จริงอาจจะนั่งข้างๆแล้วทำก็ได้เลยเนี่ยก็แอคว่าแต่บอกว่าตอนนี้เป็นคอมนะคุณก็แอคนิ่งๆนี่คือพาร์ทในที่คุณทำแต่อีกคนนึงก็ดูแล้วแต่ครับ คำถามอีกไหม Thanks for the job. แต่สนุกดีเห็นด้วย สนุกดี แล้วก็เข้าใจว่ามันยาก ตัวโปรแกรมที่เขียนอยู่เนี่ยแต่พอดีเพื่อนเขาทำเป็นตัวโปร แล้ว แก พ ร ว ม กนี้คิดจะมาสอนหนังสือมั้งหรือเปล่า อ๋อครับคิดว่าจบก็คงอยากเรียนทางอะไรนั่นแหละ มีเด็กให้ experiment เยอะเลยถ้ามียิ่งได้เงินสัก100-200นี่มันตึ้ง อยู่ด้วยก็จ่ายไปทำอะไรเนี่ยอันนี้18 ตอนเลยเปเปอร์อื่นทำได้20 บาทเลยอันนี้ตอน ค นี้ ณะฟันหรือว่า ครับอันนี้ใช่ครับของมากเลยแต่เปเปอร์ที่ทำแบบแอดเซอร์ก็มาท
100,000บาท ก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ถ้าใครมีข้อมูลถ้าใครมีคำถามอะไรให้อีเมลไปถามคุณอาจารย์รัตน์ได้ขอหน้าแรกได้ไหมคะไม่นักศึกษาเอาไม่มีอีเมลขออาจารย์ได้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวส่งอีเมลไปให้ ก็ A แล้วก็วิทยาวิพากษ์แล้วก็แอดมิคอนทำแบบนี้น่าจะหมด Initial first name last name ไปเมืองจีนไปเวียดนามมันก็ตอบ ถ้ามีแฟกเตอร์ต่อราคาก็ บอกร้อยมันก็ตอบแล้ว ไม่มี information แต่บางคนบอกตอบ10มันเราไม่เอา พวกนี้ผมว่ามันมี information ต่อไปพวกเซ็ตราคาในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยเราบิดออฟเฟอร์กันยังไงถ้าเราอยู่ในตลาดที่เราคิดว่าตลาดนี้ efficient สุดๆทุกคน rational ทุกคน systematic อย่างเงี้ย pricing มันจะเป็นรูปแบบหนึ่งถ้าเราคิดว่าตลาดมันแบบเช่นเมืองที่คันทรีคนไม่ค่อยอะไรมากเป็นแบบนี้ โอ้ยแต่ถ้าคนมันเชื่อถือแล้วเราจะรู้จริงอะอินโฟเมชันทั้งหลายเขาก็มาใช้เพื่อตัดสินใจซื้อเท่าไหร่ก็เขาแน่นอนแต่จริงๆมันไม่ใช่บางอันที่เขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกเลยขึ้นบริษัทไม่ได้เลือกแต่หุ้นขึ้น โอเคก็ตบมือให้ขอบคุณมากค่ะเรามีเปเปอร์อื่นมาพิมพ์ไปจริงนะคะสนุกดีแล้วค่ะ ปกติผมทำเป็นพวกเกมเดลิเวอรี่พวกเกมโรเกมเดลิเวอรี่ น่าจะ ก็คือเทสเกมเดลิเวอรี่ในดับนี้ พรเทพน่าจะมา พร้อมให้เราประชุมก่อนจริงๆเขาแบบเรื่องนี้เลย expert ออกอาจารย์ก็ทำเป็นเลย อาจารย์พรเทพเขาจริงๆเขาทำทีสิทธ์ไม่เอ็กซ์เพร์เมนต์แต่เขาซุปหลายคนเอ็กซ์เพร์เมนต์แล้วเพราะว่าเด็กๆที่เนี่ยนะคะเขาก็อยากทำเอ็กซ์เพร์เมนต์ที่ค่อนกันบ้างแต่ยังไม่มีใครที่แบบเขียนทีสิทธ์เอ็กซ์เพร์เมนต์แล้วก็มาสอนเอ็กซ์เพร์เมนต์ น่าสนุกนะจริงแต่ผมว่ามันไทยทำถูกกว่า จริงพูดไปเรื่อยผมว่าพวกเรา200ก็พอถึงรุ่นก็ ต้องให้เขาเป็น20เหรียญเนาะ ของ20คือเป็นสั้นๆครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงต้อง10 ตอนรับเลยครับ มีลูกศิษย์อาจารย์คนที่แล้วก็อาจารย์หวานอาจารย์ที่เขาไปสอนที่คอนเนลอะค่ะก็อยากทำเอ็กซ์เพร์เมนต์แต่ยังไม่ได้เริ่มเขียนแต่เพิ่งสอบฟรีลิมปี1 ปี 2อ๋อครับ ชื่อสันซีรีผู้หญิงไม่รู้เคยเจอเปล่า เอ็นไปอ่านอยู่เอ็นบ้านอื่น อ๋อรู้จักแบบครับ อ่านรุ่นน้องผม งานวันนี้ค่ะไปนะไม่ได้เข้าอะค่ะพี่ติ๋มมีอะไรเซ็นไหมคะ มีนิดหน่อยนะคะพรุ่งนี้ ขอ วัน ให้ พรุ่ง ข้ นี้ อสารลิสต์ทุกอย่างเลยเอกสารไม่ทำ ให้มา พี่อัดก็จบที่ไหนผมได้ เอกสารเอง จบจากที่คอนอยู่ที่ ให้เซ็นแทนไม่ได้ใช่ไหมคะไม่เดี๋ยวให้เขามา ก็มีคนไทยด้วยเหรอ นอรพัฒน์อยู่เอ็นป่ะ อ๋อใช่นะครับแต่ว่านอนนานมากผม นานมาก เคยได้ยินชื่อเหรอนอนพัฒน์ใช่ครับเคยได้ยินไม่ใช่นอนครับ นักศึกษา แต่ว่าผมไม่ทัน อันนี้คือจบตรีแล้วต่อไปต่อ ใช่ครับจบ 2 ใบเหมือนกันป่ะวุ่นกันเหรอ ทำไมเยอะ อ๋อผมครับ เดินไปทำไมมันหนักหนัก แล้วปกติอาจารย์ต้องอยู่ทั้งที่นี่กับนันทิตไหมครับหรือว่า ใช่แต่เขาจะพยายามเหมือนไม่ให้สอนในวันเดียวกันอาจจะมีแบบรังสิตวันพุธอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่นี่ คือแยกกันอินเตอร์กับไทยเลย ใช่ค่ะ วันนี้ก็เหลือแล้วต้องจะทำที่ ใช่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ที่ใดที่หนึ่งแหละยุ้ยทั้งสองที่นี่อยู่ อย่างอยู่ที่อย่างอาจารย์ ผมมาอยู่รังสิตคนเดียว อาจารย์บ้านอยู่ มานี่มาประชุม แต่เห็นไปที่นี่เกือบทุกวันเลย มา ขยันน่ะเราแบบอายเลย ทำตัว มาก่อนเราอีกเนี่ย ทำตัวไม่มาเช้ารถไม่ติด อ๋อแล้วบ้านอยู่ไหนอะคะ เอาที่อยู่ขอนแก่น